nuk horia jorani simi tipra hawa hani besaro hapung hadayo huk haba khwlai salai phekya kami khalai kya hoda hukumuni grni thong ragri phele kya tong bora shlai jago huk haba khwlai maro sengririk baikya aguli doli bukha juda juda ajimu shebni bagai mokhang robakya aguli phasing phia tabukbo dofa hoda hukumuno II Dholai tongko hashik kami amsayo chanairogni bising tabuk phalgun choitor thangka boshak phaikya bosho shana paikya tabuk howasing thumsawe haba katal romna jora howasing sogoi ha katal chomluluk nani jora wate ha klai hamotomna jora phia taklai wate thopsa phano klaya khun tipra hawo ramprajak ransajak hapung hatai halele tangge chanai hok khai chanai muktung thaktung khai chirang ne bagai tabuk jotono bana laija wate hakre ha kisia haran saja wate kalaya phano hok habai khlanya nangnai sanani nangnai mai khul kanyane nangnai haine bai satung kapramawo hok khlai chanai ro mai khul kai chanai ro nogo asugoi tongya hapung hatai bakhogoi bolong honglai ma hok haba khlai ma chini camera wo khobjaka tabo hajora wo noba dom dom shumuni khorang hapung hatayo hok bai hok khorang manjulai mani jora eho ho jaduni khorang wati kotor phanye sikang doi mai khol kaimani jora khugo hok ni resamo aila kuna nokha somai phaikya doi kaidi bayaro garo kacha garo kosom doi kaidi bayaro dole hangkor tei khwai hangkorni ari nona tsawo tonglai lokoro bisikolok romuno hok haba khlai chalai jawo boroni ajimu lama hok ne mai khol mukiteng thaketeng sipingni kamini bisingtinyo taklai wati haklaya ramprajak hapung hatai khoranda ungno wana laijak hok khlai chanai ro mukiteng thaiketeng busle kaijak sarjak phia bumok peria blainaya haipano bohokni bagai satung kapramao hok mai kanyani mangpili chini camera khobjaka naidebedi
Ubarni samung tanglayo baksha, ubarni samung tanglayo baksha. Hapung kutu, bolong kutu, tamratai di ughog nani. Hapung kutu, bolong kutu, tamratai di ughog nani. Ugoh se tui perasa. Kecak bay, kufur bay, kekerang bay, kormo bay, gedalai tongka bebak tei perasa, gedalai tongka bebak tei perasa. Kecak bay, kufur bay, kekerang bay, kormo bay, gedalai tongka bebak tei perasa. Pogui tangka amani kok, sana ninaya boleh kok borok. Pogui tangka amani kok, sana ninaya boleh kok borok. Ugoh se tei perasa.
Nadi nadi. Oh, mulai sang gedok, bo, sang. Huk bai kitingjak ti pasad dofani hukumu nukhare jorane simi khilejagi tabukbo huk mai kaima ajima hodani raida ketal jorani ketal tong halok mologo nujak phano huk haba khlai chama tabukbo pasugya khun sagron jubui huk khlai chanairogni bising ti pasad dofani hukumu kathang tabukbo tongkhun abuni yakumu nujaka khwai hangkorte dolai hangkorni kesaro nona tisa kamiwo huk mai kanyane thangai garengo mai mu songo chalaima a tongtho a kothok huk khai chanairok simina siwo nobar dom ship huwaching bahai motom huk khlai chanairok no kare sab sinai phadi khnai nalayanu huk khlai chanai bukhuro bahaikhe huk khlai cha hapone bukhaktei sepsab rok da man lamsogo srangchari TV channel naitongnai tai hasteni khagarang takuktai bukuk songno srangchari TV channel asugui tongya agibo lukuroni buskango kokhlogjak chung soito kubui tipra sani je kapal birman phurumnani digibo chung saya nangya nokbar wati manjagui satung manjagui chung hapung hatai bakhogui teima teisa bakhogui chung tipra sani kapal birman phurungu abo haino tini krungjak haino hai srangchari TV channel ni bukhaktui chung tabo krungsa thayo phai sobaijak tipra sani je hukmu mukmu yakheba sini sri sitibo okrado je huk ha khlai chalangmani aboni no tui khurchatai kalayo 184 jon raja bai ha pusijak je o ha o 184 jon raja maharaja rokbo obo haino huk ha khlai riwi o hano sasan khlai thangmani tabuk joratui tipra sara khorok busuk huk khlai tipra sani hukmu mukmu narngai tongkhu obono cheri naitogui lukuroni buskango phungani bagai srangchari TV channel ni bukhaktui satung hiyawi tini phai sokojak yang ani je buskangni mangpli lukurona ulo sumkrungani saitongnai tabuk je ani buskani mangpli hingga yango hingga gonganagar Dholai district yango hingga west khwai thik aboni ari yakhaba aboni kasaro sung tabuk o garing ma emon garing o buini je kokbro kok thaibai kaham resa mungti resa blaimani hai je o jagao kono air condition ni obohai kono nokbar nangya o jagao prakritik bai je slamjak nokbar o jagao available thambui yongkha waran hanai kebo wansugo bolong hanai phiaba o jagao kono obohai thambui yongkha obohai waria huk ha khlai chanai lukurok tabu o jagao lela laijak satung hokitui bokhrogo rujui phikong khamlai no obohai ke siri siti tipra sani mukumu hukumu phunglai tabu borok abono ruguino huk ha khlai tongho phiaba sing o jagao sunglaine borok bai jesini okhrarok salangmani suitar huk sogya hangka waringsa khanya hangka aboni yagulo je buisak maiki hangka maibahan khaya borok tabuk abono rugui o kokthai korok no ruguida je somai mote yakhaba jora no ruguida borok oro huk soka yakhaba maiki khasing saimandainai ani yagrao je tabuk asukja khorcha tipra je chini kaki puilano kaki no srangchati TV channel lebba khaktui dibor jorani khaksang bai chi bai te hambai ang si sungai bile yang onong bakaw ang bakaw do puila no ro huk khlai mane busuk bisik busuk bosorong khanor ne o kami o je huk khlai salai mane Jong huk khai man ba jong jerai ni simi khai lai khata. ini ono mane yakhaiba nang sainu mane mote busuk bisi busuk bosoro ka khana Ang banggo sai bu sarka. rominora onorone kami o huk khlai tongo Sai bosor ni obo jora khai jong huk khai lai khata.
Boleh kapur aku dah mo ukolog ni je mangkili mo huk o huk no ra kor khorok besi yakeba kai besi no khungbi lewen rang mo bolong hok mani no kor huk khai man monok sang kata. dui kai ni no khungbi lewen o huk khai man no Dui porba. Monok sang kata. ta abon ya galo ta kise sunai ka ki puila je huk chini okra ro salang mani dong huk gol lengka mani kai ni yake bo huk songnani huk chanani segan kai bono sing motai na leyo ar na hat langai sing kobong tola ra gori oi thui imang ro na leyo haya di bana obaro hai khai dong ro o huk chaka Bolong nai puro. Ngo basu kon te tanai. Hat. Ton kata hat. Dawai kobong ton nai kha. Khai ba haksa de tong no. Ngo hamya de tong no ka ham de tong nai nai. Imang puno nu kata. bukti rang imang do khani na o huk tile takla na obai kheman Imang haman bagai nu khai lai kata. hamya khai se khai imang ka hamungai na no o huk khai ta am yang khai mi ama khai maya anga huk hogoi ka ki sogman ya golo rugman ya golo puila hugo bo mani na kai tipra sane je siri siti mukumu hukumu je agi khanai mane awa nang saida man bo mani na kai ja humchin par ner khang Jeng khai ngo sekang khai jeng kai mani ngo sitai sekang kai udah sitai nok sekang kai ong khai ngo ang jam becelai sekang saruk khai abonal olo khai jakum rarau kai khang khai ngo khai chumurau kai kha khai mo dan rau kai kha kai ka maile kara kai khabane o hu ro ta mai kai ko mo wate phen bagai kai meta wate krine bage wate na sing matong o hugo mai kai le me ya ene nong ni o kami wo je kabu sing lai family nong ni kami busik family ya khaba busun nu khono ka onong ni kami o jota Jang family ang saya ono mani busuk kuno no khong ka bisra ka nang income passport barang kena engko passport passport barang kena pas 50 no khong engko parau tong le o yang nok tham mrau bai sai ter barang kena aing tolawo debar mara to nabarok bai sai poriba total ngai tabu norok busuk asa norok je bisi brum no je huk ha khaye mai mo tabuk achini buskango je mo langa bo samono tam hinong na rung kopro bai tan mo khai ngo mai kancili hu mai kanseloi mai kancili nga o je mai bisingo o haro mangpliti sena koine angyang go phai o je mai sili bisingo je kosom tamo bo ngo mo khai ngo norok nubi man khana khapang nei ta te buk sango jaga bo kabang ma mani sapulja ngo se bai bachelai bori khang khai mo khai bachelai bori khang khai shipping bori kha khul bachelai khai karai khai khaklu bachelai chakamara bachelai jodani mix hei kayo mis khai kayo nga o ha je mo toni mani nang je tabo o chem bai bisini dikhai mani mo ha la tam ni be gor ma toni bo khai matai se muton khai ngo u achai phoro mai tang khor phoro mai tang tor thang hinai ton lai man ta khuar ma ya ja mai tang tor thang hinai habdul ton lai ta nga seman dokla no hu da khai ayo dili khai tong tang ma bisu ro ma kha seman khai ma seman jong le misimaya dong sen trisa trismon le man khai 30 mon man kha mon sai si khai ba nga ka kinarok je basa rongos pula khapora surung di maro o hu ni uporo da ya khaba no le kono kam to dong bosra basa khai na no basa bari pori de bo school ko pori na bara an khai ba ngo mor para desti digi mor para english medium da harus pori di no hu khameng jimin da pori ya nga tabuk ta kesen no sung nai ka gi norok to chin sa okra সরকার একেবা হাপাংনি থানে হুবারনি হুবার বেদে বখাংনি টিগি যে মাইসিলই খুসিলই রক মানাयो ননে অকামিও সরকার একেবা হাপাংনি বখাতে কোনো মাইসিলই শিপিং বসিলই খুসিলই অবহারে মাদা মানখা manli মানখা প্রতিটি বছর দা মান ngo protek bochor manu ছয় ছয় হুগো মাইকানি নিজরাও দা ও মাইসিলই রক মান একেবা জরা লাই একেবা জরানি বসখাঙো দা মা man boleh asal long ya lai payai bor dek manu abo kaya ni sikang bo man tong sa কাই নিছে গো মানো নং নে মো ব্লগ লে বব বাই খবজাক নং নে ব্লগ বব আপনি
Cini bolak bak mangga kami. Mongya kami. Kaki ini di sini bung kai. Ani bumang bay nabosari malsam. Boy nabosari malsam. Nabosari. Nabosari. Khwnai man khana khapangni takuk tai bukuk chong ani yagrabo asukjak ang baino soman khai tabuk. Mongosari dang kamu? Nabosari. Nabosari malsam je gharoksa tipraju. O jagabo bo phunuka o jagabo je chempai o chempai bisingni je hadul bai o jagabo kabangma dalal manai tongo mai tongo siping busu jong pheba o hadul toni mani hinkai mong hangkai borok ni je riwas ya kheba borok ni niyombo oro hatumung hariwi o hak khamno chempai dai mai ke mai tang to thu ya kheba o jagabo mai bo songtor thu mai kabang thaitu hnoi obo hai khlai borok khwa hnoi borok je omono mani phai sirsiti simna tabu man leja o jagabo belen tongthok mani ko khwnai man phaika hapangni bkhati borok pura o jagabo sep mano je maisilui khsilui soi somoi soi jorane bising dino o jagabo chini kakini khukdino sing khwnai man kha je hukbar bedek ni tui hapangni bkhati borokno kabangma o jagabo subai tongmani engka kai tabuk oboni yagulo sing Ganganagar tabuk jeta ani buskangni mangpili lukurno sing abu phungnai sing orani paimani yagulo Ganganagar digi thanai bo thayo bo jagao o edisi area simia o hasteni tipra bisingni bo kamio tipra saro tabuk bo agini mukumu hukmono nargai huk hak lai dong sing abu saitugui phungnani bagai angkhorjak sangdi tv channel ni bisingtei kholawo nege tai kesa sing o jagao obo khwnai man kha je hukbaino borok o jagao nijini bwsa butui lekha pora jotono khlai tongo haini bagai sangchade tv channel nai tongnai takuktai bukuk khapangni takuktai bukuk sono krem toni sangchade tv channel jotono khulumba kya khum Nadi. Oh, mulai phang gedok bo phang. Mungya kami ni engai oje debro mani report sang jati.